Hajeng semeng para pamiarsa channel Suluh Galang Kangin. Dumogi kerahayuan saking ide Sang Aji tansah nyarengin irage sareng sami ring dije jemagena. Ringgalah sani becik puniki ngiring sareng-sareng nunggalang kayun ngerasayang piteket saking sabda suci ide Sang Aji. Pinake linggih kauripan iragane ring jagate. Keluarga wantah genah kauripan sane pinih utama. Ring keluarga puniki kauripan kapitayan utawi kepercayane punike ketandur tur kapiare mangdeprasi de mentik dados bakti sane sujati ring ajeng ide Sang Aji. Punike awinan ngiring sareng-sareng miragiang sabda suci saking cakepan suci Yosue 2:4 paosan 15 sane mebaos kadipuniki. Nanging yening titiang lan keluargan titiangi titiang pacang ngaturang bakti ring ide Sang Aji. Murde Dharma Wicana dawuh semeng puniki inggih punika keluarga pinake gereja sane kapertama. Pamiarsa sane tresna sihin titiang ring ide Sang Putra Yesus Kristus. Gereja punika boye jiwantah wangunan beton sane tegeh, nanging gereja punika wantah irage sareng sami sane kekawitin saking jeruan sowang-sowang. Kulawarga punika pinake bibit saking pesamuan gereja sane agung. Yening rerame sareng pianak-pianak nyane sampun nunggalang rasa yang tresna asih ide Sang Aji. Irike gereja sane sujati sampun memargi. Ngiring dadosang keluarga puniki pinake genah melajah, genah mebakti, tur genah ning capang kapercayaane ring ide Sang Putra Yesus Kristus. Sekadi sesonggan ring Bali, umah punike patutne dadi genah saning ngetelang toye ening. Malarapan antuk tuntunan ide Sang Roh Suci, dumugi keluargan iragani dados wit ninggalang sani nyuluhin kauripan sesamen manusani ring jagate. Pare pamiarsa sinamian sane kusumayang titiang. Wantah asa punike sabda sane priside kawedarang dawuh semeng puniki. Dumogi pasuecan ide Sang Aji, sih kapitresnan ide Sang Putra Yesus Kristus, miwah pasawitran Sang Roh Suci. Setate ngemertanin semeton sinarang sami, saking mangkin ngantos selawas-lawasnya nih. Amin. Semeton pamiarsa channel Suluh Galang Kangin. Yening semeton ngerasayang pican ide Sang Aji, malarapan antuk sabda sane kawedar ring channel puniki, rarisang bagiang ring semeton lianan. Dumogi ipun taler pulih amerte, tur ngerasayang kasukertan saking ide. Suksme.